José Enrique Abuín sentou por primeira vez na bancada dos acusados. Hoxe arrincou o xuizo polo intento de rapto da moza de Boiro en Nadal de 2017. O Chicle negou as acusacións, insistiu en que esa noite saíra da casa coa intención de roubar gasoil e que únicamente intentara roubarlle o móvil á vítima. Salí de casa con el coche para, bueno, sustraer gasoil, con dos garrafas en el maletero, creo. Me encontré con esta chica de frente y como necesitaba dinero le pedí el móvil, solo fue eso. Y nada más. Nada más. Nada más. No pasó nada más. No, no me quiso dar el móvil, forcejeamos y Moi bien. Segundo o relato da moza, o Chicle chegara a sentala no interior do maleteiro do vehículo que identificou como Alfa Romeo gris do acusado. Este coche sería sinalado despois polas pesquisas do caso polo asasinato de Diana Quer como o que empregou Abuín Gey para trasladala á nave das A2 na que se atopou o cadáver. El negou que intentara meter a moza de Boiro no vehículo. Tamén asegurou non recoñecer a súa voz nun audio que gravara a vítima no momento do presunto intento de rapto. ¿La empujó usted violentamente para meterla en el maletero? No, eso no es verdad. No es verdad. No. Gritando cartos, sí. Mire que non che o móvil. No, no tes cartos, por favor, por favor. Móvil no, por favor, móvil no, por favor. Na sesión desta mañá declarou tamén a vítima, protexida por un biombo, non dubidou en identificar a José Enrique Abuín como o home que presuntamente intentou raptala. Asegurou que os feitos do 25 de decembro de 2017 cambiáronlle a vida. Solo pensaba de intenta salir de aquí, porque como cierre el maletero no sales más. ¿Intentó cerrar el maletero? Hubo un momento que yo creo que sí, que intentó cerrarlo. Y como no podía meter las piernas, pues. Cuando está metiéndola en el maletero, ¿qué es lo que él dice? ¿Qué es lo que le dice? Non chilles, non chilles que che clavo o cuchillo e dame o móvil. O Chicle está acusado dun delito de detención ilegal, dun intento de agresión sexual, roubo con violencia e intimidación en grau de tentativa, un delito de ameazas e outro de lesións. A Fiscalía solicita unha condena de 15 anos e 10 meses de cadea. ¿Qué pasa? ¿Que antes non se podía ir?